Welcome sa Sabado Nights with Father Vlad. Sarong bangkinin pag-inistoryahan, manungod sa buhay kan mga padi, mga madre, asin ordinaryong mga tao, uyang unyan. Si Father Vlad kan Society of Our Lady of the Most Holy Trinity. Ngunyan na Sabado Night. Diyos maray na banggi po sa sendo boss mga tugang. Ako si Father Vlad kan Society of Our Lady of the Most Holy Trinity. Ini ang Sabado Night with Father Vlad. Mga katiwala, binayaan kita kan Diyos sa satong pamilya kan sa tuyang mga aki. Dakulang biyayaan mga kaakian ta sa satuya. Sinda ang satuyang bagong paglaom, sinda ang satuyang dakulang kaugmahan. Sa bangging ini, mga katiwala, pag-urulayan ta po ang sarong istorya kan mga akita manungod sa inda bilang mga gifted children. Kaya sa bangging ini, pag-urulayan ta po ang manungod sa autism spectrum disorder. Pero di kita po limitar duman sa spectrum na inita. It is so broad a topic. Kundi ang kakaistoryahon ta po ang tulutang guest digdi sa tong programa live digdi sa studio kan VERITAS Radio TV LEGAZPI. Gusto ko po ipresenta sa indo si Dr. Jeremy Romero Aton Cruz. Siya ang principal kan Pag-asa National High School. Naman yan po, yun na ang LEGAZPI City National High School. Ang ikadwa po na bisita tangon yan, yun na si Karina Altavano, na sarong professor po sa Bicol University Laboratory High School. As in, siyempre, ang nag-iinterpretar sa satuya para sa mga listeners ta na day nakakadangog, yaon po si Ma'am Celeste Umanga na at yan man, mataraman siya kansayang experience bilang sarong ina. So mga katiwala, madyo po pag-urulayan ta ining magayunon na experience kay ining mga educators asin kaduwatang ina para sa satuyang mga gifted children. Aram ko na nagdakol ang naghaharalat sa oras na ini, kaya deta na po ni pagpahaluyon. Bot ko pong i-presentara sa indo si Dr. Jeremy Cruz, ang principal kan LEGAZPI City National High School. So, Dr. Jeremy, welcome sa satuyang programa. Good evening, Father, and good evening man sa mga satuyang mga katiwala. So, Dr. Jeremy, siguro magayon ikaan opening salvo kan sa tuyang programa. Ako, halin na akong padi, Doctor. Pero, first time kong madangog ining advocacy mo bilang educator and principal also about the inclusion of the gifted children into the mainstream education. So, as an educator and principal also of the LEGAZPI City National High School, please tell us about your program on inclusion to the mainstream of gifted children. Thank you very much, Father. Primero, bali na touch ako sa description mo sa tuyang mga kaakian na gifted children. They are really gifted. Kasi kaitong panahon po, ang apod sa inda, mga SPED students, parang they were really branded. So, sa ngunya na panahon talagang dapat kitang maging inclusive, everybody, regardless of, in spite of, despite of. You know, Dr. Jeremy, very timely inimpig-ulayan tang about gifted children. Kasi, you know, the 500 years of the celebration of Christianity is, the theme is gifted to give. So, ako nga ni, medyo negative ako sa tatara mo na, uy, may special child ka. Mga special children, kan negative tulos ang naglalaog sa to, kan to say na special child. So, ang naisip ko, gifted child, gifted children. So, please tell us about your program about inclusion. Thank you very much. So, ini talaga ang ngunya na aldaw, ini ang regalo sa muya na ang sa ngayang mga aki, po dun ming gifted children or the gifted. Thank you, Father.
para sa term na ini. Wow. Talagang they are really God's gift to us, even in the whole community. I had been teaching for 13 years, Father, sa Pag-asa National High School. And then I was brought to a school where I managed for some year, for quite a number of years. So, binalik ako sa Pag-asa National High School bilang principal. And there, nahiling ta ang mga gifted children na secluded sinda, Father. Kumbaga self-contained. Sinda-sinda lang. So, may graded, may non-graded. So, what we did was to assess our children despite na ang satuyang mga teachers bako ready sa pag-akseptar ka ini mga kaakian na ini dahilan ta daisindang formal training on basic sign language. They did not have the formal training on how to handle children with this kind, with the different behavior. But sabi ko nga ni, pasalamaton ako ta, siguro sinabi kan Diyos na dai ko ipailing sa imo, Jeremy, ng ibang maestra na sasakitan, na didipisilan sa paghandle kan mga aking ini, dahilan tabako sinda ready. Sa totoo lang po talaga, Father, never akong nakahiling na maestra na nagmurusot. Never akong nakadangog na maestra na regular teacher na nagreklamo dahilan ta igwasinda ki gifted children. But dahilan sa sitwasyon mong ini, what we did was to provide trainings, especially in our regular inset or in-service trainings for teachers. So, we started with a basic sign language, nag-level up kami sa mga expressions, and then we provided formal training on how teachers can take care, manage these gifted children until such time that we really mainstream those who can cope with academics, and those who cannot cope with academics are in we called it our own version, transition vocational program. Okay. So, ang transition vocational program, Father, di lang po naglilimok-limok ang mga aki na daing kapasidad sa academics na nadidipisilan or talagang warang kapasidad. So, we provide them vocational skills. Halimbawa nga niya sa may beauty parlor, may bakery kami, may dressmaking shop, tailoring shop. Duman lang sinda, and also automotive. Pag na-identify na kang teacher, kung pwede siya duman ngayon sa dressmaking or sa nail care or beauty care, duman lang na siya hanggang i-exit ni siya. For so long a time po, paano, Father, nagpaluwas kita ki mga aki na they were not ready. They were not fit to work. Kaya the cycle of dependence and the cycle of poverty continued. And also the stigma. Yes po, Father. Kaya nga sabi ko, pasalamaton ako ta with the help of the SPED teachers na nagtabang sa muya, yan dyan si Sister Celeste o Teacher Celeste, na para ma-advocate talaga, especially sa samuyang pamilya mo na sa eskwelahan, sa mga teachers mo na, maski sa mga employees na. Dr. Jeremy, please tell us, mga what year kita nag-igwak in transition from the itong old system into a more inclusive system ngunyan? Opo, Father. Anong year, more or We less? started in 2016. Wow. Opo. Nagkauga kaming problema sa assessment kasi may kamahalan din po ang pag-assess sa mga aki if they can really cope with academics or not. Good na nagkaigwa kami ki benefactor na iyo ang nagbayad po para sa assessment kan mga aki. So, most if not all of our students in the mainstream program have been assessed and that they are coping with the academics, the challenges in academics. And makaugmahon ta, ining pig-provide ming interventions na ini talagang nabawasan ang stigma among the community members, especially sa samuyang eskwelahan. We have more than 4,000 students, and from that time, from 2015, kasi pig-adapt na kang Pag-asa itong dating SPED Center for High School. So from 2015 hanggang ngunyan, wara po kami case na bullying against sa samuyang gifted children. And that is something to be very happy about. Dahilan ta ang samong komunidad mismo, mga kaklaseng regular students, they are even the ones helping interpreting for the teachers. Kasi can you imagine po, Father, in a regular class, we have like 4 gifted children, and then the teacher is not really an expert in sign language. But sabi ko nga, talaga ang Diyos tatao
pigpapasabot na lang ang teacher kung ano ang gustong ipaabot man kan sa mo yung mga estudyante. I call it miracle in our educational system. Kaya unyan, dakulong kaming mga kumbaga affirmations sa pigibo mi father. Duwa na pig mainstreamy sa senior high school who belong to the first batch of regular senior high school under K-12 program are now regular employees of a food chain in Legazpi. And from among the more than 200 na nag-work immersion sa batch ninda, sindang duwa ang best in fries, best in French fries. Because these people are so focused. And now they are regular employees. One time, after receiving the first salary, the two went to my office. Sabi ko, hey, congratulations. They were talking about that they already have the salary. Sabi ko, what? They brought something to me. Plenty actually. Wow. Sabi ko, ano yan? Bakit nagdala kayo? That is our way of saying thank you for all the efforts that you do. Sabi ko, hindi ito ako, para sa akin lang. So, Jeremy, let me butt in, ha? Okay. Kasi, why are we talking about this, and what is the significance or the relevance of our conversation tonight? Is tomorrow our gospel is about it's about love. Oh. Ang sabi ni Kagurangnan, love one another as I have loved you, and it is also the celebration of Mother's Day tomorrow. Ay hiling ko kay ni Jeremy, yun na. How do we embody God's love? One is through the mother's love. Yes. Shout out to all mothers po na nagdadamog sa satuya ngunyan, pati naman su mga ina tananainot sa satuya arugan na mama ko na nasa langit na. Also, number two, Jeremy, is what I see here is the school, you as an administrator together with your staff as mothering God's gifted children. Yes po, Oo. Father. So, ang mothering ta is not just about iluwas kan ina an sa iyang aki halisa sa iyang tulak, kundi itong motherhood na pigi-share ta sa indo sa school. Kaya baga ang apod ta sa school ta is alma mater. Yes. It's the soul of the mother. Kaya nahiling ko digdi ining relevance na ini doctor na ining pigatara mo sa muya, ining experience mo is like you as administrator together with your staff, the whole school is actually mothering. Yeah, thank you for that. For that new term again. Mothering our gifted children. Wow. Our gifted children. Thank you, Father. So, ini mga katiwala ang relevance kang pinag-ulayan tango niyan. Pero, Doctor, damugunta mo naman, we will come back to you. Yes po, Father. So, madigdi po kita kay Karina Altabano. Sarap man po siyang educator, dati siyang principal kan Bicol University Laboratory High School. Pero ngunyan, still a professor kan Bicol University Laboratory High School. So, Karen, welcome sa satuyang programa ngunyan. Good evening, Father, and sa mga katiwala. So, Karen, we are excited also to listen to your story as a mother to Zoe, who is a gifted child. So, siguro magayon man please share with us about your experience of how you you're mothering Zoe. And of course, si Zane man. Sinda po ang duwang aki ni Karen sa ni Joseph. Please. Thank you, Father, for that. Actually, siguro po nan ko duman sa word the inclusion ni Sir Jeremy na because we're talking about that. Sa kuya po, ang pagtubod ko kasi inclusion should begin in our homes. With Kasi the family. With the family. Yaon dyan, so pag-hone din kay itong pagsarabi. And you cannot just expose your child to any place, to anybody else, kundi dapat sa sarili pa sa ng harong, may acceptance na. As a mother, siguro po nan ko sa totoo po na difficile magkaigwa ki sarong aki na sabiyon tang gifted, but we know for a fact na naiiba sa ibang regular na mga aki. Sa puon pa sa nayaon dyan. So, syempre, makulog sa buot. Pero, as we go along, taking care and loving the child
ito na po talaga sa pinaka-essence eh. So love para sa aki na ang acceptance nagpupuon by acknowledging the fact that it's not about us, parents, but it's about the child. Kasi po, aram mo man siguro, Father, that we had formation in the church even before we got married. Pero so, kang nagkaigo kami ki firstborn child, tapos arog ka ito, I should admit that there was a time in our life as a married couple na pigbasol mi sa kagurangnan. Nataarog kito, para serbi mo mga tabi kami arugin. But, so madali sa acceptance because we acknowledged nga ni po na bako iyan para sa mo, bako it's not about us. So aki ang iinuton mi because it's the gift. It's a gift from God. A gift that we should also give to others. Kaya po siguro, Father, madali din na maako. So, pagkakaiba or kakaibahan kan aki ni is because we also took the mission na ini na pigtao sa muya kan kagurangnan bako sa na ini matapos digdi sa pamilya mi pero magiging advocacy mi ini sa iba. You know, Karen, ining pagsabi ko kay Dr. Jeremy na word na gift and giftedness. To see our child as gifted, bako lang so child na gifted, kundi this child becomes a gift to the community, to the world. Kaya, there are two perspectives yun na nahiling ko. One is to see as the child as a gift to the family. Now, it is na, ang pangduwang perspective, itong so gifted child that becomes really a gift to the community. I think din na masyado nahiling ang kang ano. Kaya, aram mo, medyo negative ang dating kay na may special child nga po kami. Ka-negative na tulos. Adi. So, anibaga, I know, Karen, na sa iba, haluyin ma-accept iyan. Igwak denial stage. Aniba, nasa denial stage pa for the longest time. Kasi, pag sinabi mong special, negative tulos. Adi. Now, I think we need to iburikon ta ang perspektiba ta from yes, special pero gifted as a child and a gift to the community. Opo. If I may share, Sige, tabi, Karen. The complete name of Zoe is Darin Zoe. Si Joseph po kayan, so agum ko ang nakaisip. Ang Darin po, ang meaning is gift. Talaga? And Zoe is life. Life, yes. So, dumampas na sa pangaran niya. No? Talagang inabsorb mo ito. Wow, oo. Na talagang siya gift of life and as I've said a while ago, bako po talaga ito para sa mo, ito dapat magtapos sa mo lang. Yes, oo. Because, yun, parang part of our evangelization din naman, Father, sa ibang tao. Very true. So, mga katiwala, ini pong pigurlayan tangon yan. Kaya yan po si Dr. Jeremy and later on si Celeste mataraman siya, manungod kan sa iyong experience siya bilang tagaporma kan mga regalo na tinaok ang mahal na Diyos sa tuyang mga kaakian bilang teacher sa mga gifted children. So, let's go back sa imo tabi, Dr. Jeremy. Earlier, you told me na ang Legazpi City High School na known before as Pag-asa National High School is the model school of DepEd in inclusion education. Mga katiwala, anong orgulyo po na ang sa tong eskwelahan digdi sa Legazpi, ang Legazpi City National High School, model school kan DepEd. So please tell us about this. Paano nangyari tabi ni Yes, Dr. Father. Actually po, bako siya talaga pasil na naabot mi yan na estadong iyan. Dahilan ta, primero, pig-acceptar mi na talagang may pangangaipo na include ang mga aki regardless of, in spite of, and despite of. Ta ako nagtutubod na maski iba ang kulor mo, iba ang estado mo, economically, kaipuhan mong maging productive member of the community. Hindi yung dahilan ta arog kakainio, wala ka na, dahil ka ng partisipasyon. So, kaipuhan na gabus po, kaipuhan gabus na may partisipasyon para sabi ko nga ni, ako kasi po, Father, nagdakula ako sa sa Catholic education. So, ako nagtutubod na ako tawan man kitrabaho kang sa tuyang kagurangnan na magtabang para to build
communities, better communities. And my being a school administrator is something na kaipuan ko ng kwaon ng oportunidad na tanganing matabangan ining sa tuyang mga gifted children. And ako man tinawan man ki mga staff, mga teachers, mga katrabaho, and benefactors. Yaon dyan si friend na Evangeline Imperial, siya po ang prime benefactor kang special education program kang Pag-asa National High School. Taga-Legazpi siya? Yeah, actually po, nagigreet siya sa imo father. You should meet her. Okay. Wow. Opo. And then, bako siya DPC Pasil father. Kumbaga talagang it was a concerted effort of everybody's effort. Kaya, sabi ko nga ni, yaon iyan dyan, na-challenge na iyan kasi kaya ta. Sabi ko nga ni, daik sa to, pigpapailing kang Diyos na nagrereklamo, na may nagrereklamo, may daik pigpapailing kang Diyos na may nagsasayuma. Kasi nga ni, ito sarong gift na pigtataram sa samuyang eskwelahan. And kami, para sa kuya, kami ang pig-anoint ni Lord para matabangan ining mga kaakian na ini. Kung kaya, we provided intervention measures, programs to address the needs of the children. We exposed them even in international activities. Wow. Duwa sa muyang mga estudyante na nasa vocational, sinda ang naging makeup artist during the Miss Earth 2019. Yes po, Father. Kang nag-host ang Albay. Actually, ang nagdara kang Miss Earth si Miss Evangeline Imperial. Shout out po kay Miss Evangeline Imperial na good evening, Father Charles, and to my BFF Jeremy Romero Atun Cruz. Ano siya? Apo, Father. Okay. Apo. Please Continuing continue po, your story. Father. We also provided not only trainings to teachers, but more importantly, especially sa ining mga transition vocational students, we provided laboratories, functional laboratories. As a matter of fact, we have a functional beauty parlor. Wow. Kung bako lang po talaga ining pandemic, iniyaon duman ko ta ang mga akita na gifted, duman ko ta sinda ang nagtatrabaho. So, And, Jeremy, I just want to add to your experience, my experience in the US, na iguduman akong naduman na sarang restaurant na ang mga staff ninda, yes. all of the staff na nagsiserve, di ko lang aram suna sa kusina, pero so nagsiserve sa muya na mga staff, they're all gifted Yes, persons. Father, just like in Singapore. Oo. Actually, every year po, ang samong eskwelahan, kaming mga maestro, nagluluwas po kami kang Pilipinas para mag-benchmark. And then we bring home kung ano man ang nahiling niya. You know what, Jeremy? As part of this advocacy, may mga midbid ako dito sa Legazpi na may mga sadiring resto. I can lobby before on your behalf na mag-sinda one or two staff ninda sa mga we will work on that. Actually, Father, iyan ang rason kung nasa estado kami ngunyan na maputa po kami ngunyan kang samuyang coffee shop. Wow. Ang mga empleyado po dyan, gabusming SPED students. Kayan, masuporta tulo. Ako tulos Opo. ang inot na Kasi po, Father, ang nangyari kayan, after graduate ni ining mga transition vocational, kasi NC2 holder sinda, pabalik-balik po ako duman like sa sarong bake shop. Pabalik-balik ako, naghanap ako ki mga bakery na pwedeng mag-accommodate. But, tinawan pa ako ki-challenge ni Lord. They sinda pig-accept. Kaya sabi ko, kaipuhan na ma-affirm kita na ining mga aki talaga after their graduation, after having the NC2, kaipuhan may madumanan. Kaya ini po, Father. Jeremy, you know what? I am presenting myself to you. Next time na gibol mo yan, ibahon mo ako. Yes, Father. Tanganing mas dakula ang chance ta na ang mga aki ta na nangangaipuan ki arog ka ining tabang, ang school saka ang church magtabang kitang duwa. Father. Adi. So, Jeremy, before you continue your story, I would like to present to you, mga katiwala, si Celeste Omanga. Siya po nag-interpret sa satuyang ngunyan sa mga hearing impaired audience. So naghihiling po sa satuyang TV ngunyan. So Celeste, welcome sa satuyang programa. I know this is difficult for Celeste kasi sabi niya sa difficult in father ta, ma-sign language ako at the same time mataran. Pero Celeste, paki-istorya mo sa Samuya, an experience mo bilang teacher sa arog ka ining kondisyon na na sa school nindo, please. Okay. Good evening, especially to our deaf watchers tonight. I'm very happy that I was invited to come and also share
my experience as a SPED teacher. Father, at first it's hard, especially if you don't have the heart. If you don't love these gifted children, it's very hard to teach them. But if you accept their giftedness, if you accept them as they are, then it's very easy to handle them. And then, for my 27 years in teaching deaf, I have learned a lot from them. They learn not only from me, but I learned a lot from them. And the more, this is what I've discovered, Father, the more I deal with them, the more I have learned that marami pa akong dapat matutunan tungkol sa aking mga mag-aaral na mga gifted students. And Celeste, gusto ko magpasalamat sa imo kaya bigatara mo sa muya. For 27 years, you have been forming the giftedness of the children. Kasi, sisi ang nagibo ka ini, kundi ang sarong tawo na arog mo. And also, Sir Jeremy, sa mga kaiba nindo na staff dyan, na talagang may puso. Takundaing may puso talaga, bako lang mapagal, Sir Jeremy, kundi siguro makauyam, as hindi magang maugma sa itong pag-edukar sa mga akita. So Celeste, ako gusto ko magpasalamat sa imo sa 27 years na pagporma mo kan mga akita, as in sa mga kaiba mo na pag-representar mo sa tuyak mo niya, dadi. So, please tell us about your challenges. Ano ang mga challenging moments mo na yaong ka sa laog kan na kwarto na pig-interest ka mga magurang ta ang mga gifted children na ini sa imo o sa inyong mga teachers? Okay, that's a very good question, Father, because actually, in those 27 years, I have a lot of funny, happy, and of course, tiring moments in my handling them. Okay, one very big challenge is when you are teaching them, and then you remember something, then you smile or you laugh, and then you understand that, they will ask you, sorry, I'm speaking English because I'm using sign language, because sign language is in English. So, sorry for speaking, for me speaking English, okay. One day, we had a visitor, and then I approached her in the door, and then we laughed. And then when that visitor left, then the students asked me, "Why are you laughing, Ma'am CEO? I'm hurt. We are hurt." Sabi ko, "Why are you hurt? Maybe you are making chismis about us." Sabi ko, "Oh, no. We're not making chismis about you. We are talking different thing about our story when we went to the restaurant. We're not talking about you." So what I have learned is they are especially sensitive. So when we talk to them or when you are teaching them, never smile or frown without explaining to them. Because So, what you're telling us, very sensitive pala ang mga gifted children ta, Celeste. yes, Father, very extra sensitive. Okay, why? Not in a very negative sense, but because they lack the difficulty of they lack the faculty of speech, and then they cannot hear what you're saying. So they just look at your face and then they make their own interpretation of what they say in your face. So, Celeste, also sa mga hinanod po sa tuyang radyo, as in sa TV mo yan, Jeremy, I would like to tell you na kung paano ako nakalaog sa kinaba na araw kay ini. Because of my best friend, ang ngaran niya, si Rogelio Gonzalez, si Sunny Boy, na pun pagkaaki,
siya ang kaiba ko, deaf mute siya. As in, duman ako nakanood kan sign language. Kasi, maski aki pa ako, tataon ako mag-sign language. Yeah. Oo, because of him, kaya lang Sunny Boy passed away some few years ago, na duman ako nakalaog sa kinaban kan mga gifted children because my best friend, one of my earliest best friends is actually a gifted child. So, si Sunny Boy na naghihiling sa satuyak ngunyan, I know he is watching. Sunny Boy, ngunyan aram ko nakakataram ka na. So, nagpasalamat ako sa imo, sa paagi mo, nakalaog ako sa kinaban nindo. Okay. So, Karen, padagos ka tang mag-istorya manungod kan mothering mo sa aga Mother's Day. Anong mga challenges mo bilang mother sa sarong gifted child? Ang aki ko po kaya mga katiwala sarong aki na may autism, na-detect yan or na-diagnose siya by the age of siguro mga 2.5 years old. So, actually, may hinala na kami kay ito, Father, na medyo matalik kaya. At one, identified niya na ang colors, ang numbers. Pero, di kami piga-apod. Daing papa, daing mama, and di naman siya naaapod. So, daing nagkikiling pag piga-apod mo siya. Pero, inapod niya si Jollibee. So, mascot. Okay. So, there's something wrong, sabi ni Keto. Pero, daing may para lang, sabi, baka mataliun lang. Yun. Mga before 3 years old, nakabasa na siyang 3-letter words on her own. Pero kung nagpa-check up kami sa sarong pediatrician niya, medyo nariparo. So, ang pinakainot na challenge sa pagpa-diagnose. Kasi, mahal siya. So, kang time na ito, 3,000, and the developmental pediatrician would only come to LEGAZPI every 6 months. Wow. So, di ko po ngunyan aram kung ano na. Pero kung mangguraan mo na, definitely mas mahal na yan. And kung nagdidigdingon yan sa panahon na ini. So, dako lang challenge po iyan sa mga magurang niya na gustong ipadiagnose. So, Karen, would you please tell us your challenges together with Joseph as Zoe was growing with this kind of giftedness? Opo. Dakulaon na anito, challenge. So, itong mga sa mga kakaibang mga behavior kan sa muyang aki na di man experience sa ibang mga aki. Halimbawa sa mga pamangkin ko. So, halimbawa ang pagtantrums na talagang halimbawa sa mall, bigla sa nang mawala, sa salog. Tapos, kaming duwa po ni Joseph kay ito, di man nang minsan aram kung anong gigibuhon ni. Ano ibang tao, iilingon ka eh. They need nasasabutan na pig-ignore mo because it's one of the things that you should do. Ito supigturo sa indo kang teachers ninda sa SPED na may times talagang i-ignore mo itong pag-tantrums kan aki. So, ang ibang tao mailing sa imo. Minsan po, si Joseph na dahil lalaki, mas madali sindang mapikon madaling mag-init ang payo. Pero, as a mother, ako po sisabayan ko minsan si Sumimog na piga din sa salaw. So, kay itong gibuhon para mailing kang tao, aram ko ang pigigibo ko. Karen, you know what? Telling your story on Zoe is also opening our awareness, opening the awareness of our people na mga katiwala. Ining pigistorya po sa tuya ni Karen na kung nakahiling po kamo araw kayo ng gifted child na nagpapasaway tapos yaon so ina o sa ama na aramin dang gigibon pero kita mga outsiders we don't have to judge na dipisilon sa satuya na maglaog sa kinaban kang pamilyang ini. Kaya, Karen, magayon ini, nagpapasalamat ako sa imo, this opening awareness to our people. Opo. Saro po iyan, Father, sa reasons kung gusto ko din magluwas. Gusto kong itaram sa gabos. So, doon ngunyan, bako naman po arog kayan sa Zoe. Like before. Pero, may aram kong igong mga magurang na nag-aagi sa arog kayan. May stage and aki ninda na pigaagihan na talagang arog po kayan. So, arog po sa muya na we don't have the
financial capacity na talagang duro-diretso ang pagpa-therapy kan aki mi. One of the ways para maturuan mi is to expose her outside our homes. So, siguro po, kaipuhan man kang families na arog sa muya na maako man kang sa syudad ining bagay na ining inclusion, magkaigwaman na talagang very inclusive na society para pasil din para sa muya. At the moment, wala man po kaming nare-receive ng mga talagang masasabi talagang dakulang tabang from our government as compared to other countries. Sa India po, ang therapy and ang SPED classes talagang libre din. Sa tuya po, wala mang So, kita Karen, I'd like to go back to Dr. Jeremy. Jeremy, would you please tell us, inimpigataram sa to ni Ma'am Karen, na ano ang response kang government in terms of support sa mga aki ta, mga gifted children ta? Sa academe, ini mga like trainings for the teachers. And ang kadaklan na pigigibo is mga initiatives kang mga schools, particularly mga teachers or administrators. So you have this program provided by the government and then you implement that. So it's the job now of the administrator or the the teachers rather kung papaanohon niya ini maging makahulugan bako lang dahilan ta kaipuhan mo magkaigwar ki-report na isa-submit sa central office. And becomes an statistics, part of statistics. Opo. Kaipuhan na may impact ini sa mga aki. Bako lang na naglaog sinda sa eskwelahan. Ano ba ang connection kang training in school? Because for many years, there was a missing link between the training in school and the work opportunity. So the children were forced by some parents na mag-enroll To work. to enroll, to go to school. Nagsawa, nagurang, nawarang kipamasahe, nagbalik sa arong ninda. And the cycle of dependence and poverty continued. But now, there should be a bridge connecting training in school and work opportunity. Kaya iyan po ang samuyang pigpaparagibungon yan. It's not only for us to be affirmed of the things that we do, but our gifted children really deserve to be productive members of the community. And we must empower them. I think the word is empowerment, Dr. Yes Jeremy. po. Tapos na po ang stage na pigkahirakan ta sinda. O pigkasupog. Pigkasupog. Oo. Tapos na po kita sa stage na yan na nahihira kita. Yan. Of course, mahihira kita. But it should not end there. Nahira kita, we accept, we understand, and we provide opportunities. Halimbawa na lang, ang mga simpleng activity sa eskwelahan. Sa Samuya, sa intramurals, one of the rules, Father, sa mechanics, dapat ang sarong grade level, dapat igwadyan ki gifted children na kaiba. Or else, daisinda pwede mag-enroll. Wow. Sa Pastores de Belen, Father, kaipuhan na igwadyan ki participant na gifted. Wow. Yes po, Father. At ang nangangalas kami, nagkaigwa kami ki Pag-asa Got Talent. Ang nag-champion, Teacher Celeste, Deaf. Si Deaf, nagatrabaho mo niya sa sarong beauty parlor, nagbaili siya. Sabi, di man ngayon nakakadangog, panata ngayon ito nakabaili. Sabi ko, I don't know. Ito na, si Diyos na kayo ang bahala. Wow. Jeremy, okay, itong pigsabi sa to ni Karen para i-connect ta sa istorya nindong duwa adi as a parent and educator. Now, if I am a parent, tapos, ang aki ko, 2.5 years old, may kakaiba ako na iling sa iya. Anong gigibuhon ko? Sen ako maduman sa society. Ano ang gigibuhon ta? Siguro, Karen, you as a parent could answer this. So, balik ako sa question ko. Sa mga magurang ta na igwa ki gifted child or children na dai pa na diagnose ti sarong developmental pediatric, anong gigibuhon ta tabi, Karen? I-share ko na lang sa experience yes, ko. please. Ang karahayan po, may SPED center po kita for elementary, which is also connected with the Rawis Elementary School. Since day pa mo po kayo na-diagnose si Zoe, inut mi talaga siyang dinaraduman. Ang nag-refer sa kuya duman, so friend mo man po, si Marilet na Almeida. Si Dr. Marilet Almeida. So, nagduman po kami, tapos pinahiling ko siya sa teachers. Although, ang teachers po, Father, di man pwede mag-assess. They cannot assess. They cannot even say na, uy,
gari, igwa kaming nahihiling dyan. I-refer ka din, duman talaga sa developmental pediatrician or sa occupational therapist Oo. or sa educational psychologist na kaipuhan mag-assess kan aki mo. Kung yaon po digdi sa Legazpi or sa Albay so family, ang available ta occupational therapist. Igo po kitang nagkapira dito na pwedeng mag-assess sa aki. Pasiguruhan lang ninda na talagang OT po suma-assess sa aki ninda. So, yun po, i-assess yan. Medyo mas barato ang occupational therapist. Pero at that age na 2.5 years old, maski may assessment na, I don't think, ako po yun kung DepEd school. So, malaog sinda kayan sa private institution na nagataoki therapy sa mga aki. That is why, Father, may I add, that's why ngunyan sa pandemic, baga, Father, so, apisar na dati nang nadipisilan ang mga gifted children ta sa normal situation, how much more ngunyan sa pandemic. So, I am actually, I have a research on the coping mechanisms of these gifted children, on how they cope with the challenges brought by pandemic. And, kasi muya ko talaga, Father, I dream of a Legazpi City Division na igwa kita ki center, just like in Korea, Father, na ang center na pigaapod, bako siyang educational center lang, it's therapeutic. Sa center na iyan, igwa dyan ki psychometrician, permanent, siya agabos ma-assess. Quarterly or monthly ang monitoring kang performance kang sa to yung mga gifted children. Igwa dyan ki music room, Sensory. yes. So, it's more of it's not only a structure, but services. Nakaipuan matabangan ta. Iyo po, Father. Si Karen, I think iyon wara sa to. And sabi mo nga ni Sir Jeremy, is talagang may dream kami para sa Legazpi pag-abot po kay Nina. Sana pag-abot kang panahon talagang magkaigwa. Kasi ining mga aking saradit pa, talagang yaon dyan ng challenge, Father, na sa aki na di man kaya sila ma-mainstream kung di sila mag-agi sa therapy maray. Mr. Dream, I would like to shout out to a person whom I think will be able to help us. Of course, shout out po sa gabos na nagadarangog ko niyan as in naghihiling sa Satuya sa very interesting na program pango niyan. To Tita Med Villanueva and Tito Don of Diyos Mabalos Foundation. Yes. So, paging Tita Med, as in sa gabos po na nagdadangog ko niyan, may pangatarugan sa itong mga magurang na ngunyang pigtaran ni Dr. Jeremy as in ni Ma'am Karen para sa mga kaakianta ng gifted children. Tita Med and also Tito Don of Just Mabalis Foundation, here are two of our parents who are dreaming for our children. Maybe one day, Jeremy, Ma'am Karen, gusto kong magpresentar na maging part kang dream nindo. Yes po, Father. Let's dream together for our gifted children. Yes. Maugmahon po nga ni kami dahilan ta. Ako personally na-invite mo. Ako bako lang ma-advocate, but we want to grow the number of fellow advocates, Father. Sa paagi kang programa mo, aram ko sumang nagdadaramog ngunyan, maski napipilitan magdangog, malaw yan sa pusok ninda as in magiging parties nila. You know what? If Legazpi City National High School is the model school of DepEd, I would like to shout out to Mayor Rosal. Mayor Noel Rosal, dako lang pong orgulyo ini, dako lang po para sa tong mayor kundi para sa City Council, mga sa councilors na po. Ili nga, yaonan sa tuyang principal kang Legazpi City National High School na sarong model school kang DepEd on in inclusion education. And later on, Jeremy, I wish to ask you about being the silver awardee sa most inclusive educational program sa Asia Pacific region na yaon po digdi sa Legazpi ang skula na ini na sarong silver awardee sa bilog na Asia Pacific. So paging as in shout out kay Mayor Noel Rosal na uni po mga mayor mana po bako sana po kita magdangog kay ining duwang magurang o tulong magurang na yaon digdi na aram ko boses ini kan mga kamagurangan ta na iguan and gifted children. So Jeremy,
sarong siguro sarong ano ba kung dahil makita nag-aagad ka sarong building. Opo. Oo. Sarong space na pwede kita mag-provide ki avenue opportunities for the children adi. Yes. Uni pa. Shout out man mga katiwala sa mga institutions ta digdi sa Legazpi. Mga restaurants, mga beauty parlors, yan ang mga massage parlors ta. Dakulong pong kitang mga gifted children na nangangaipuhan as in may kapasidad na mag-share kan sa indang giftedness sa tuyang society. Siguro po ma-shout out kita sa Indo tangani na Jeremy ining Karen as in Celeste bako lang ini pag mga hangaw na Opo. pigi istoryanta di kundi maging konkreto ini para sa mga kaakian ta adi. Opo. So please tell us about this ining Jeremy ining being the silver awardee kan Asia Pacific region na yaw digdi sa Legazpi. Dako lang orgulyo ta ini. Thank you po, Father. Actually, day kami man kaya na day mi man iyan pig antisipara na maggana kami sa Aruganda because ang mga kalaban ni po, Father, University of Hong Kong. Imagine, University of Hong Kong. It's another also university from Singapore. Pero ang nag-goal naman po, Father, is a provider from India. Gani po baga siya sa Father CSCD. Okay. Na they have the fund for that program. Kami, eskwelahan, wala po kaming pondo. But what we are doing is, we are providing interventions to really address the problems and challenges of these gifted children. And we have the support of our stakeholders and the support of the parents, the community, and everyone. Father, muya ko po sa imong i-shout out si Teacher Celeste. For 27 years, SPED teacher siya regular. Siguro si Teacher Celeste, kung ano ang pagtuturan niya ngunyan, Father? Celeste, sige ta po. Gusto ming madungan sa imong experience sa manungot yan tigatam sa to ni Dr. Jeremy. Maybe ang sinasabi ni kang sa kuyang very famous principal si Dr. Jeremy that I'm not only a SPED teacher but I'm also a teacher for the regular students. Ang yung mga deaf ang tawag sa ating lahat ay mga hearing. Okay, so yun it's really very challenging to hold two different kinds of classes, the deaf and the regular students. And to have this experience is actually very how should I say it? I love the experience. Rewarding. Yeah, very rewarding because I can see the difference and I can use my other talents in teaching the regular students, which I can't do with my deaf students or the gifted students, because I'm used to train before in contest formation, and they always win. So this time that I'm handling regular students, I can also teach choral reading to the regular students. And for the SPED, I also enjoy teaching them because they will treat you as a real mother. If they observe that you truly love them, because they can see that they're very observant. If you're not just pretending, mahilig sila sa ganyan eh. Alam ko ngayon, teacher na nagpe-pretend lang na love ako. Pero they can see, they can feel those teachers who are truly have care and love for them. Okay, so in my experience, I can really say that they become my children. Okay, because I've learned to really love them, and they know them. They know that. They can say, even the parents can say that I truly love their children. And maybe, I believe, Father, I was called for this. Yes. Maybe you will ask me. It's a vocation. Celeste. Yeah, it's for me, it's a vocation, it's a calling, actually. It's a calling from God. And maybe that's the reason why I don't find it as a burden, but as an opportunity to serve them. If I may add, Father, Sige, please. gusto ko lang tawan kay clearer picture ang sa tuyang mga nagiiling as in nagdadangog sa radyo na
Si Teacher Celeste, SPED teacher, kang sarong regular class where the mainstream students are. So, mas effective si Teacher Celeste, both as a regular teacher and as a SPED teacher, where the two types of classes are in one room or in one class. Sir Jeremy, before this conversation, ako nagurang na dai ko aram ang inclusion. Because nga ni, as a best friend ko na deaf mute, nag-eskwela dyan kayo sa pag-asa ng National High School, dai pang inclusion. So all this time, una ko, iyo pa sa good mo niyan ang educational system ta. Kaya sa mga naghihinanyog po, as hihiling ka sa pang programa mo niyan, sa TV, nakulaon yung pagbukas kan sa tuyang consciousness, awareness sa Dr. Jeremy, na digdi sa LEGAZPI, igwa kita ki institusyon, ang LEGAZPI City National High School, former Pag-asa National High School, na igwa pong inclusion program, na gustong sabihin po kayo sa mga nagadaramog po, na kuday man po kamo ki gifted children, itong mga gifted children are included in the mainstream classes. Adi. So saro po sila sa sarong classroom. Wala na ito, Dr. Jeremy, na before, mga 3-4 lang sinda sa sarong classroom, mga kakaiba nga ni sinda, mga ati. Yun yan, kaiba sinda sa mainstream. Igwa pa din po kami, Father, na secluded, pero ini po ang under transition vocational. Okay. So, ito yung pag-upload ko na those who cannot cope with academics. So, we provide vocational skills. Dr. Jeremy, Celeste, one time, I had a wonderful guest here by the name of Enrique Balingkit, na matibayon siya mag-organ. Opo. Di siya nakakahiling. His hands were not formed. Yes. And he told me, dyan siya nag-eskwela sa Pag-asa National High School. Kaya, ako mismo makakataram, Sir Jeremy, kung paano ka mo nagpupormar kay mga gifted children, nang muna na ini si June Balingkit is now able to give himself as a gift to the community, as a singer, as a musician. Kaya, mga katiwala, sarong nakulaon nining orgulyo na igwa kita ki araw kaning eskwelahan, asin mga administrators and teachers like Celeste, na handa na itao ang puso sa mga aki ita. Tangani na arog ni Ma'am Karen na pag inintrust ninda ini, mga aki ninda, aki ta, sa inda sa eskwelahan, then, kampante kita, Doktor, na aram tang pupurmahon nindo ang mga aki ta, taka mo mga ina, mga ama, na extension kan sa tuyong mga pamilya. So, mga, Sir Jeremy, please tell us about your experience pa as an administrator and father of these children. Yes, Father. Talagang in my more than 5 years as principal of now LEGAZPI City National High School, naman ko talaga nailing kasi naging public school teacher po ako, Father, and aram ko ang mga pangangaipo kang sa tumong estudyante, kadaklan dyan talaga mga nagtitios. That's why, actually, Father, if you will know about our programs, we have a lot of programs that really help the children. We call it helping less privileged students. It's a weekly financial assistance aid sa mga aki, and most of the benefactors are my high school and elementary classmates. And kadakol-dakol kaming programa dahilan ta ako nagtutubod na ining mga aki ano man ang estado sa buhay ninda kaipuhan na maging active participant sa educational system, because it is our moral obligation, not only dictated or mandated by the Department of Education bilang teachers, but responsibility ta na tabangan ining mga aki so that in the end they become productive members of the community, that I believe should be our inspiration sa satuyang trabaho, Father. Very nice. Bago kita magpadagos po, gusto kong mag-shout out kay sa ko yung teacher, Dr. Jeremy, kay sa Ma'am Florentina Mulet, ang sa kong teacher sa elementary, grade 5 and grade 6. Ma'am Mulet, sabi niya, "Good evening, Father. Nice topic which is close to my heart." Also, to sa sakong tugang, kay Mano, dyan sa Jensan, congratulations, Father, to your guests. And also,
basahan ko lang ini kay Rosalie Bermido Mendones. Thank you, Father Vlad and guest, for another inspiring topic to us. Also, kay Ami Lapasaran Red. Ay, okay. Oo. Sabi niya pa, your guests used to be my good neighbors in Barangay 15. Oo. Duman sa Indode. So, among others, dakulo na for Myla Cruz. Pa-shout out naman po, Sir Jeremy. Sister-in-law ko po yan. Okay. Kay Myla Cruz. As in, kadakol pang iba. So, rin, bakliyari kita sa inyo, as in, I know you are also a voice of Joseph sa pag-atamang kisarong gifted child. Okay. So, please tell us, ano ang mga rewarding and joyful moments mo? Aram ko, difficile ang mag-atamang kisarong gifted child. Pero, tell us your inspiring and joyful moments with Zoe and of course with Zane. Kadakol po, Father. Actually, with Zoe, parang buminaba baga sa kaligayahan may mga na may mga sarabito na bagay na na-appreciate mi na kimaray. Syempre, as a child with autism na bako gabos na kakayahon ki sarong regular child na nagigibo niya at her age, ang milestone niya iba, pwedeng may nagigibo siyang mas better naman sa iba, pero igwa man na lalo na socially wala. Sa mga simpleng pigpupukaw niya kami. Kasi sabi ko nga ni sa Indoday pa siya nakataram ka ito kay mama papa. Pero kang time na nag-upload na siya, talagang grabing celebration ni ka ito. Dakulao na bagay ito para sa mga. Ako nga ni Karen, kang nagsabi kasi ko sa Facebook na recognize niya na si Father yan, nagpa-ice cream ka, din. Ano po talaga kayo ito. Yeah. So, ikaw mga moments of moments na worth celebrating, ade. Arag po katong so nag-posting siya sa picture, Yes, nag-emotion. Talagang ano yan, kumbaga, talagang mga dito na bagay na sa iba, wala lang yan. Pero sa muya, dakulao na po iyan. Pag nakaka-full sentence siya, nakataram, mama, actually po, ang piga-apod niya si papa niya. Bako ako. Tapos siyempre niya on demand, Papa, wake up. Ayan, time to eat, breakfast. Ayan, sungan. Pero, yun, mga rewarding moments po ito para sa Wow. Shout out kay Joseph. Joseph, aram ko na nagdadangog ka ngunyan, yaon yan si Karen na naging bosses mo para kay sa experience nito kay Zoe, ading. Tapos, siguro gusto ko din i-add na ang pagiging sarong ina para sa kuya, bako, di ko pigsusolo ang onra. Sabi ko nga ni po, dakulo na nakapalibot sa muya na family na nagtao din ki, kumbaga, kapasilan para sa muya para matawid ang ining pigaagihan ni na di ko po siya pigaapod na challenge or what ining tinao sa muya na mission, although difficile pero dakulo na tawo na yaon sa palibot arog nindo kasabay na po dyan si Ma'am Celeste dati po sa Rawis din po yung si Ma'am. Dakulaon po iyan na dakulon kaming na-meet ng mga totoong tao dahil kay Zoe. Okay. And Zane, rewarding mom po na ining kangudan, ano siya, accepted niya kay Maray si ate niya. Sa mga parents po siguro na natatakot na magkaigwa kung igwa na singdang somebody like Zoe na gifted, baka natatakot na magkaigwa ulit ki pangduwa. Di po ko matakot ang Diyos sa tao tao siya masuripot na pigaapod na dakulao na tabang sa muya si Zane. Minsan mas nasasabutan niya ang gustong sabihin ni ate niya kaysa muya. Very nice. Thank you Karen for that for sharing that ining hopeful na perspective na maski may kadipisilan na igwa ki gifted na aki ang sarang pamilya pero salamat tapit pahiling mo sa muya na yaon ang kaugmahan na as in suporta siyempre kan komunidad as in ni Zane. Zane, hello, as in shout out sa indo ni Papa mo dyan. Mas lalo na kay Zoe. Zoe, sarong aldaw mother ako kay ice cream. At aram ko, na-recognize mo ako si Father. Na-excite ako kang pig-share ni Igso Karen about kay Zoe and kay Zane.
mas ako man mas na-excite, Father, you should meet one of our students sa mainstream, si Miko Lucena. Miko Lucena is now in grade 8, mainstream, nasa first, siya, Science, Technology, Engineering Curriculum. Ini sa special class po, talagang, kumbaga, academically, sindaman so talagang nasa first section. And then last year, he was the president of the class. He became president not because kaawaan siya, but because the classmates saw something in him na pwede mag-lead si Miko. Miko is autistic, Father. And maugmahon ako pig-share ko ang responsibilidad ko. Bako lang sa mga pag-iriba kong katrabaho, kundi sa mga gifted children. Like, whenever our school hosts national, international programs, I'm not in the front stage. Si Miko. Imbis na ako po ang magtao kang welcome remarks, it's Miko na grade 7 na autistic, siya po ang nagtataram para sa principal magtao kang welcome remarks. Sir Jeremy, acknowledging Miko in front of our audience now sa mga nagdadarog sa radyo, I would like to say salute and also acknowledgement sa parents niya. Yes. Oo. Na here is a gifted child, Miko. Anong apelido? Lucena po. Miko Lucena. Miko, sana nahihiling mo kami or later you will watch this program. Here is the community na nag-acknowledge sa imo. As in, this is not just about singling out Miko na talagang nag-shine out sa Gabos, kundi to everyone of the gifted children that who were entrusted to us to the school. Yes, Father. Para po sa sendo po ini Gabos na mga gifted children ta. Lalo kay Zoe. Uy, Zoe. Aram ko na mahihiling mo ini later. Promise ko sa iyo, madara akong ice cream dyan sa Roncal daw. Bako sa sa iyo, kundi kay Zayman. Father, one time, please. Kang nag-host ang Pag-asa kang International Linkage Program with Malaysia and Sweden, we really involve our gifted children. Gabos na activities kung ano man yan. And there were no teachers doing the sign language for the students. So mga estudyante mong mismong participants na din. Wow. Interpret. Imagine, Father, na ang kasarabay ninda, mga foreigners, and they were supported by their schoolmates na taga Pag-asa or Legazpi City National High School, interpreting for them. And the imo mahiling na sinda na nasusupo, they were even the most active participants. So, nailing taang nagpataas ta ang level kang sa indang participation and sa inda man na self-esteem bilang tao, Father. Gusto ko man shout out to persons who are who may not have who were not given gifted children. Yes. Na mga katiwala, di po kami nagmamalimos digdi, kundi we would like to invite you to become part of this advocacy. Yes. Ang school, of course, it is a national high school, Legazpi City National High School, supported by the government. Pero sabi mo nga ni Jeremy Casubago, si Miss Imperial saro sa mga benefactors mo. Opo. What if sa mga nagdadarangog mo niyan, as in sa mga makakaaram kayo ni later on, let's invite them. You know, dahil na ka mo mga ginibuan, mga katiwala, kung saan ka mo ma-donate o matao kan sa itong tabang, maliban sa mga community pantries as a moment na ini. Pero, we have this beautiful school na nangangaipuhan kan sa tuyang pagsuporta. Bako sa pagpangajita. Gabos po kita ng pangapaparangaji. Pero kay puwan ka po yan ta. Ako bilang padi, I do that. Pero here is a school na dahil man nakikilimos, kundi nag-i-invite sa tuya Gabos na kung may ma-share ba kita, Sir Jerry niya, would you like to, Yes, Father. Actually, one of the things na di ko pa nagigibo, Father, sarong program kang Singapore na bisita mi, ang saro duman na teacher, taga Legazpi, dating first mo siya ng ibalong, kaklase niya sa Sara de Castro, kaklase ni Karen, sped teacher po duman. Kaya kami nakaduman sa eskwela na ito. May akong darahon ang practice ninda na there is like a hotel room where the gifted children are learning the skills. I forgot the term. So they are connected with a hotel.
Wow. Tapos, pag na-develop na nila ang skill, i-adapt na sila kang hotel, duman na sila matrabaho. Wow. Yes, Father. Nag-iisip ako niyan, Sir Jeremy, kung saan kami bid kung may hotel din sa Legazpi. Dahil ako ma-shoutout, may mga nasa isipan ako, pero abo ko sindang to put them in hot seat. Opo, opo, pero shoutout sa mga katiwala na dyan na may mga small hotels din sa Legazpi. Here is Sir Jeremy na nagtatarampo na may pangaturugan siya sa sato yung mga kaakian na maging part kang mainstream na trabaho ang sato yung mga gifted na children. Adi, We have individual benefactors na nagtatabang. Like si Madam Imperial. dakulaon tabang sa Moya. Siya ang nag-provide kang beauty parlor facilities, my father. Kaya, dakulunon kami na napaggraduar, nayaon na nagtatrabaho sa beauty parlors. Sir Jeremy, may mga kabibid ako mga beauty parlors, not because I go to the clinic na di ako nag-dance mga arrogant. Apo. Pero shout out giraray mga katiwala sa mga igwa po mga beauty parlors digdi sa Legazpi. Igwa kita ki mga gifted children na naghahalat po na maging parte kita kan sa indang advokasya asin matabangan te senda tangan ni makalaog senda sa mainstream ng pagtrabaho adi. Opo, Father. Very good. So, last words muna kay Celeste bilang teacher for 27 years, Celeste. Okay. So, again, I'm very glad that I became a SPED teacher, and I'm very, very grateful to my deaf students that you welcomed me in your world, the world of silence. May God continue to bless me and give me more patience to understand you more so that I can give you and enlighten you and make you learn more from, not only from the academic, but from other things that we should know about life. That's what you want, correct? Celeste, ako ma-shout out din sa mga award-giving body, not because you're in front of me. Mga katiwala, ibagaan sa rong tao na nagdusay kan sa iyang sa diri sa laog ng 27 taon. Bako lang sa nagpakpakita sa iyang ngunyan, kundi tawan ta ang arog ni Celeste. Asan iba pa dyan ng mga teachers ta na arog sa iya. Tawan ta nin orgulyo ang arog sa inda sa pagpasalamat ta sa sa mothering ninda kan mga aki ta. So Celeste, on behalf of our society, kan sa tong komunidad, kan mga magurang ta, kan mga special kan mga gifted children, ako asin kami gabos nagsasabi salamat asin nagsasaludo kami sa imo. Thank you, Father, for recognizing our love for our children, Thank the gifted children. So, Thank you also. Ma'am Karen, I just would like to thank everyone who have been with us, being parents to Zoe, and sugabos po ng mga sa pamilya, sa relatives and friends na talagang para sa kuya, ang pagiging parents ni kay Zoe, pig-share ko iyan sa Indo. Dahil grabe po, pigpahiling nindo sa muyang pagpadaba, buda pag-accept kay Zoe. And to the parents of children with giftedness, to the parents of children with different ableness, gusto ko pong sabihin sa inyo na let us continue to embrace. This is our mission. Data po pag-isipon na ini sarong dagok sa buhay ta, data pag-isipon na pigpapadusahan kita dahil digdi. Remember that we are not special. That's why we were given these kids, but these kids being with us now makes us special. Karen and also Joseph who is listening, gusto ko magpresentar sa Indo na sarong aldaw, let us, I know nasa advocacy na nindun eh. I would like to become part of your advocacy to embrace this. Mga katiwala, buot ko po na sarong aldaw mahiling na igo kita kisarong support system digdi sa Legazpi o sa Albay na mga parents kan mga gifted children. Na-volunteer na po ako magiging special director nindo. Apo, yes. Yes. Ang ano na, galaarog kan ako, Alcoholic Anonymous, we can gather every now and then.
and then share our experiences. Siguro Opo, si Sir Jeremy fathers. matabang man dyan. We really need that. Yung Yeah. support group po. And, I am here to be your guide and spiritual director. Thank Sarong you aldaw so po, much. mabalik kami digdi sa Indo as in ibabalita niya mo sa Indo ang development namin. Salamat. Thank you, Ma'am Karen, and also Joseph. Sir Jeremy, Thank you, Father. Dakula uno na blessing iningon niya na aldaw na namita ka personally. Sabi nga ni, it takes a village to educate a child. Dapat gabos po kita kairiba. Bako lang si Teacher Celeste, bako lang si principal, but everybody, even the padjak driver, even the Very fish true. vendor. So we have to empower them and we have to let them join in our advocacy. Kaya, thank you, Father. Excited ako sa support system na support group na i-organize ta. bako lang yan si Sir Jeremy, kundi mabolunteer na naman ako na maging part kang school mo. Wow. Let me tell this in public na in honoring my best friend Sunny Boy Gonzales who already passed away, napig-educate nindo. Ako mismo masabi, so would like to say thank you to Pag-asa National High School, which is now the Legazpi City National High School, for mothering our gifted children. Because if not for you, then where will our children go? If not for you, who will form our children outside our homes? Kaya, mga katiwala, sarong pagsaludo, as in pasasalamat kay Celeste, na for 27 years, nagataokan sa iyang puso sa pagpormal kan mga akita. Kay Sir Jeremy, na yun administrator as in principal kang Legazpi City National High School. As in they matatapos ang ororo na inidigdi, Sir Jeremy. Opo. As in Celeste, Karen. We look forward to more conversations like this. So mga katiwala, bago po tapuson taan sa tuyang programa ngunyan, buot ko magpasalamat giraray sa tuyang mga magayonon na mga guests, si Celeste Umanga, asin si Ma'am Karen Altavano, asin si Sir Jeremy Cruz. Sa sindang pagtawakan sa indang sadiri, sa satuyang mga gifted children, sinda an embodiment kan padagos na mothering kang community ta sa mga aki sa luwas kan sa tuyang pamilya. Kaya ang tuyang pagpasalamat is asin pagsaludo sa indo. Thank you, Father. May regalo ako sa indo na the book that I have written. Wow. Oo. Ang may saro digding sinabi ko na there is an invisible universe really manifests itself to those who have the heart of a child. Asin kamo ang nagpapabukas ka ining universe na ini sa samuya. Takunday sa indo, sa inmaduman ang mga gifted children. Thank you, Father. Asin binibindisyonan ko po kamo sa ngaran kan Ama, asin Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ako si Father Vlad de Chalas, kon Society of Our Lady of the Most Holy Trinity. Asin inian Sabado Nights with Father Vlad. Napasaindo ang programang nagtaonin mga adal asin inspirasyon. Sabado Nights with Father Vlad. Sa Sabado Liwat, Antabayan. Ang saro na ng mga istorya ng buhay. Salamat kan sa indong pag-antabay.